Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í meiri hluta í Vestmannaeyjum í tvö kjörtímabil. Breytingin á samfélaginu á þessum tíma mikil. Í stað stöðugrar fækkunar íbúa hefur þeim nú fjölgað í 6 ár í röð og eru nú að nálgast 4.300 talsins. Í stað þess að vera eitt verst setta sveitarfélag á landinu, hvað fjárhag varðar, Vestmannaeyjabær nú eitt hið best setta. Á þessum tíma hefur verið byggt upp í þágu grunnþjónustu. Nýr leikskóli var opnaður, barnaskólinn tekin í gegn til að tryggja aðgengi fatlaðra, útivistarsvæði við íþróttamiðstöð byggt frá grunni, nýtt knattspyrnuhús var byggt, miðbær mikið endurbættur, göngustígakerfi bætt mikið, unnið með einkaaðilum að því að fjölga íbúðum fyrir eldri borgara og margt fleira. Merkin eru sýnileg allan bæ. Þar til viðbótar hafa gjaldskrár sveitarfélagsins verið lækkaðar. Útsvar nú með því sem lægst gerist. Eldri borgarar greiða ekki fasteignagjöld af eigin íbúðarhúsnæði, leikskólagjöldum haldið undir landsmiðaltali, frítt fyrir börn upp að 18 ára aldri í sund og lengi má áfram telja. Þjónustumæling Capacent sýnir enda að eyjamenn eru meðal þeirra ánægðustu á landinu öllu þegar spurt þjónustu sveitarfélagsins. Nú styttist til loka kjörtímabilsins og Sjálfstæðisflokkurinn býður fram nýjan lista. Í fyrsta sæti Ellið Vignisson bæjarstjóri. Ellið að þekkja allir bæjarbúar og reyndar landsmenn allir. Páley Borgþórsdóttir og Páll Marvin Jónsson skipa annað og þriðja sætið. Bæði hafa þau setið í 8 ár sem bæjarfulltrúar og á þeim tíma vakið athygli fyrir vasklega framgöngu og trúmennsku í störfum fyrir Vestmannaeyjar. Í fjórða sæti, sjálfu baráttu sætinu, Trausti Hjaltason. Trausta þekkja flestir bæjarbúar, enda hefur hann í mörg ár verið virkur í bæjarlífinu og þá ekki síst með aðkomu sinni að íþróttalífinu. Hann hefur einnig verið virkur í bæjarmálum í rúmt kjörtímabil og til að mynda setið sem formaður fræðslu og menningaráðs. Þá tók Trausti þátt í að leiða úttekt á stöðu heilbrigðisstofnunar Vestmannaeyja fyrir hönd bæjarstjórnar. Trausti 32 ára, lærður stjórnmálafræðingur og starfar sem sérfræðingur hjá Lífeyrissjóði Vestmannaeyja. Í fimmta sæti situr ung kona sem að koma nýja að starfinu, Birna Þórsdóttir Vító. Þeir sem þekkja Birnu vita að þar fer kona með ákveðnar meiningar eins og hún á kyn til. Birna hefur meðal annars mikinn áhuga fyrir fjölskyldu og félagsmálum og mun fylgja því eftir af þeirri festu sem hún þekkt fyrir. Birna 28 ára, lærður snyrtifræðingur og starfar hjá snyrtistofunni Aroma. Í sjötta sæti situr Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Hildur hefur verið virk í bæjarmálum í mörg ár. Hún hefur meðal annars leitt fræðslur á Vestmannaeyjabæjar og setið sem formaður undirbúningsnefndar goslokahátíðar. Hildur hefur látið að sér kveða í umræðu stöðu barnafjölskyldna og meðal annars unnið að úttekt á leikskólum í Vestmannaeyjum og skýrslu stöðu dagmæðrar. Hildur 31 árs, lærður sjúkraþjálfari og sjálfstætt starfandi sem slíkur hjá eigin fyrirtæki með starfstöð í heilbrigðisstofnun Vestmannaeyja. Í sjöunda sæti Margrét Rós Ingólfsdóttir ráðgjafi hjá fjölskyldu og fræðslusviði Vestmannaeyja. Margrét kemur nýjað lista Sjálfstæðisflokksins. Hún hefur í mörg ár verið virk í þjóðmálum, setið í stjórnum og nefndum bæði almennra félaga sem og nefndum Vestmannaeyjabæjar. Margrét þekkt fyrir vinnusemi sína og eindregni. Hún hefur víðtaka þekkingu á rekstri Vestmannaeyjabæjar og kemur til leiks í bæjarmálum sem fullmótuð ung kona í sveitarstjórnarmálum. Í áttunda sæti situr Sigur Sveinn Þórðarson, Svenni Þórðar, sem kemur nýr að lista Sjálfstæðisflokksins. Hann bæjarbúum vel kunnur að störfum víða í bæjarfélaginu sem og á landsvísu. Á undanförnum árum hefur hann verið óspar í baráttu fyrir betri samgöngum við Vestmannaeyjar. Meðal annars gagnrýnt háa gjaldskrá Herjólfs, takmarkaða þjónustu flugvallar á stöðuna í samgöngum við Landeyjahöfn. Svenni leiddi lista hægri grænna í seinustu alþingiskosningum og fórst það vel úr hendi. Hann og mun ætíð verða óhræddur við að berjast fyrir skoðunum sínum og hagsmunum Vestmannaeyja. Hann hefur einnig sinnt félagsmálum og situr nú sem formaður IBVF Íþróttafélags. Svenni 42 ára og starfar sem framkvæmdastjóri hjá innflutningsfyrirtækinu Volari. Í níunda sæti Ester Bergstóttir sem kemur einnig ný að framboðslista Sjálfstæðisflokksins. Ester lærður grunnskólakennari en nú að hefja störf sem sjálfstætt starfandi dagmóðir. Listi Sjálfstæðisflokksins nær nýjum hæðum.
þegar komið að tíunda sætinu, að minnsta kosti þegar mælt í sentimetrum. Þar situr engin annar en Geir Jón Þórisson, núverandi varaþingmaður og fyrrverandi yfirlögregluþjónn. Eins og allir vita Geir Jón vandað góðmenni sem nú hyggst taka þátt í því að móta Vestmannaeyjar með setu á framboðslista Sjálfstæðisflokksins og síðar með virkri þáttöku í bæjarmálunum og setu í fagráðum. Í 11. sæti yngsti frambjóðandi listans, Dóra Kristín Guðjónsdóttir, en hún fædd árið 1993. Dóra lauk nýverið námi við framhaldsskólan í Vestmannaeyjum og starfar nú hjá Eymundsson hér í bæ. Í 12. sæti Kristín Valgeirsson vélstjóri. Kitti hefur starfað nánast allt sitt líf sem sjómaður, fyrst sem háseti og síðan sem vélstjóri eftir slíkt nám. Í 13. sæti kona sem hingað til hefur ekki tekið opinberlega þátt í stjórnmálastarfi, Sæbjörg Logadóttir. Sæbjörg mikill gleðigjafi með sterkar skoðanir á nærsamfélaginu. Hún hefur verið virk í margs konar starfi hér í bæ og þá sérstaklega í íþróttalífinu, bæði sem keppnismanneskja og þjálfari. Gísli Geir Guðlaugsson fæddur árið 1940 og hefur lengi verið viðloðandi starf sjálfstæðismanna. Gísli Geir situr í 14. sæti framboðslista Sjálfstæðisflokksins í Vestmannaeyjum og skipar því heiður sæti listans að þessu sinni. Níu frambjóðendur af 14 eru nýir. Listan skipa 7 konur og 7 karlar. Meðalaldur eingöngu 33 ár. Það fylgir því mikil ábyrgð að kjósa fólk til forystu fyrir sveitarfélag. Setjum því X við D og tryggjum kröftuga stjórn fyrir kröftugan bæ.